Адыгэр нобэ хэхэсу дунейм дыкъытенащ. Тыркум ис адыгэри хэхэсщ, хэкурыс адыгэри хэкум зэрисым хуэдэу хэхэс хъуащ. Ди бзэри, ди хабзэри, ди хэкури къэралыгъуэ нэгъуни диӏэкъым. 1121 гъэм Налшыч къалэ дей щызэхуэсхэщ, абыжми Дунейпсо Хасэ яухуауэ щытащ. А хасэм и пщэ далъхьат ди хабзэр, ди гъунапкъэр, ди къэралыгъуэр зэтрагъэувэжыну. Абы лъандэрэ илъэс 130 нэхъыбэрэ хъуащ икӏи дыщӏэгузэва ди ӏуэхухэр зыри зэфӏэкӏакъым, къэралыгъуэри диӏэжкъым. Иджы нобэ мы Урысымрэ Украинэмрэ я зэхуакум къыдэхуа зауэм гугъэ къыдитащ ди хэкур, ди хабзэр, ди къэралыгъуэр зэтедгъэувэжынуэ. Мыбы яужь дихьати, дэ гугъуехь зыкъомым дрихьэлӏащ. Диӏэкъым хасэ, диӏэкъым гуп утыкум ихьу мыбы елэжьын. Нэхъыбэр ди жагъуэ зэрыхъунщи, я ныбжьым щошынэж. Дэ дымамырыгъэщ, жаӏэ, дэ зауэ дыхыхьэ хъунукъым. Дэ мыуэдэ бэлыхь тхуэхьынукъым, жари мэшынэхэр. Дэ зауэм дыхыхьэнуракъымэ, зауэр езыр къытхыхьаура. Мы зауэр щаубгъум щыгъуэ зыри къыдэупщӏакъым, мы зауэри езыгъэжьар дэракъым. Ауэ нобэ и курыкупсэм дыхиубыдащ, ди адыгэ щӏалэхэр залмыгъэкӏэ яшауэ урысыдзэм хэту Украинэм ирагъэзауэ. Мыр хъункъым, мыбы тӏэкӏу дегупсысын хуейщ. Нобэ адыгэ лъэпкъыр гужьгъэжь диӏэми, ди гъунэгъур ди бийми, зыгуэркӏэ дызыщыхьами лъэныкъуэ едгъэзыуэ дызэрыубыдыжу, сыадыгэщ, хабзэ сиӏэщ, хэку сиӏэщи, мы жылэм мыпхуэдэу пщӏэншэу, цӏэншэу сыхэкӏуэдэну сыхуейкъым, си хэкур сыубыдыжыну сыхуейщ, си къэралыр сыухуэжыну сыхуейщ жызыӏэхэр дызыхуэвгъыхьи, мыбы дыпэрывгъэуви девгъэлэжь. Нобэ егъэлеяуэ ди Тхьэшхуэм зэфӏэкӏышхуэ къыдитащ мыр псори зэтедгъэувэжынуэ. Абы ипкъ иткӏэ мы нобэ зи гугъу тщӏы хасэр дыухуащи, Тыркум адыгэу исыр, дунейм адыгэу тетым фыкъыхузоджэ, мы хасэм дей дызыхуэвгъэсыж, ди лъэкӏэ, ди ӏэкӏэ дызыхуэвгъэси, дахэ цӏыкӏуу мыбы яужь дивгъыхьи, ди къэралыгъуэр, ди хэкур, ди хабзэр дывгъэубыдыж. Тхьэм фигъэпсэу.